Waye' jach ya'ab u kúul ja'aso'ob. Aquí hay abundante plantas de plátano. Lelo' in chan peek', ese es mi perrito, in chan peek', porque es chan, es del diminutivo de pequeño, algo pequeño, in chan peek'. Lela' in walak' peek' Brisca, aquí está mi mascota, mi perra Brisca. Jach ki' u taal, jach ki' u taal le iik'o', viene muy rico el airecito, el viento. Waye' ichkóol, aquí es milpa. Ichkóol, milpa en la lengua maya. Le che'o' je'ela', estas maderas, le che'o' je'ela' si', uti'al si', es para leña. Uti'al u meeta'al le janalo'obo', lo llevan para hacer la comida. Si'. Te'elo' yaan u láak'i, ahí hay otros. Ya'ab si', mucha leña. Ko'ox xíimbal, ko'ox xíimbal, vamos a caminar. Waye' ya'ab pak'alo'ob yaan ich kool, ya'ab pak'alo'ob yaan ich kool. Entonces ya'ab es mucho o muchísimo. Pak'al son plantas. Ich kool, que es milpa. Entonces, ¿qué dije? Ya'ab pak'alo'ob yaan ich kool. Hay muchas plantas en la milpa. Te'ela' nal, aquí elote. Ma'alob túun kin p'atike'ex, bueno, los dejo, que xi' wa ta kane'ex le maaya t'aano'. Bueno, los dejo y espero que les haya gustado la lengua maya. Recuerden, ich kool es milpa.